Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bwinobwino ndikulengeza ku mtundu wa Malawi kukhalenso kukuchitikira kuno, ndipo tinene kuti ameki akayamba kulengeza zotsatira kuchokera ku madera osiyanasiyana ndi zija zimene timazinena kuti official results, chifukwa choti zimakhala kuti zotsatira zimenezi azulira bwinobwino mmene anthu anatumizira, akaonanso zikalatazi ndi kutsindika kuti ayi ndi zomwezi amaulusa ku mtundu wa Malawi, zija zimene mukumamva kuchokera kwa ife atola nkhani komanso anthu ena osiyanasiyana, zimene zija zimatchedwa unofficial results kapena unverified results. Nde achikulire ndakuona niso muli nchidwi apa kujambula kutenga zithunzi pa foni makamaka mwapezeka kuti chifukwa chani komanso ndinu ndani? Zomwe kwambirileya ineyo ndi Sosi Chimimba, ndabwera kuno kuyimira chipani cha People's Development Party PDP. So ndabwera kuno kuzachita observe chilichonse chimene chikuchitika kuno, chifukwa kuti kunoko ndi kumene kukufikira zotsatira za zisankho kuchokera kumadera konse kumene chisankho chinachitika. So process iyi takati kuitsatira kuchokera pa 16 paja 17 lero ndi 18 tiyitsatirabe mpaka kumapeto kuti onesese kuna kuti process yonse ya zisankho yayenda mwa free and fair. Ngati pali zolakwika zimene tingazione pano zoti tizimvetsesa ndi kuti tindi ufulu owafunsa akuluakulu omwe ali pano komanso kuchita verify ndi ma monitors athu omwe anali ku field. Chifukwa chani ngati inu a PDP muli chidwi kwa basi kuti muone mmene ndondomeko yonse ikuyendera komanso kumatengati zithunzi choncho kumasunga motero? Ifeyo ngati mbali pa process imeneyi ya masankho tili ndi ufulu ndithu komanso udindo oonesesa kunena kuti zotsatira zimene zizatuluke kumapeto kwa zochitika zonsezi zizavomerezedwe ndi wina aliyense. Kotero kunena kuti ngati sitiona nawo, ngati sititsatira nawo chilichonse chimene chikuchitika pamene papa, kuzakhala kosavuta kwa ife muna kutsutsana nazo zotsatira zomwe zizabwerezo. Koma ngati tilipo mpano kutsatira china chilichonse kuonesesa zotsatira zomwe zizabwerezo, tizakhala ovomereza chifukwa kuti sitaona chilichonse chimene chimachitika. So ngati tengapali tikuona ngati ndi ufulu komanso udindo wathu oonetsetsa unako kuti china chilichonse tikhale nawo limodzi. Chabwino ndimafuna kuti apa zikuchitika izi komanso ndithu tikhale tikucheza ndi anthu amene wankumaoneka, ndimafuna ndikupempheni, ndikudziwa kuti muli nchidwi ndithu chofuna kuonetsetsa kuti kodi chikuchitika ndi chani pamenepo, koma ndimafuna anthu aone kuti akulankhuladi ndi monitara. Inu mwati mwafika kuno pa 16 September kuunikira zonse ndithu zimene zikuchitika kuno. Inu mukuona kuti zikuyenda motani kuchokera kuno ku National Talent Center ku BICC mu mzinda wa Lilongwe? Kunena mona mtima kuchokera tsiku lomwe ndinabwera kuno pa 16 kuzafika tsiku lalero pa 18, zambiri ndingane kuti zikuyenda bwino. Process ikuoneka ngati ili slow komano make ikuyesesa ndithu kusatira timati procedure kamene kuti ndondomeko yomwe inakhazikitsidwa step by step. And pakapita nthawi akuluakulu ameki akumabwera kumati yankhula pa zimene zikuchitika ku field komanso kumadera osiyanasiyana. So mwachiduleleya ndingane kunena kuti kuchokera nthawi yomwe tafika kuno kuzafika pano, ngakhale kuti anthu ziyembekezo zathu tikumafuna zinthu zizachitika mwansangasanga mwapompopompo, koma chona chake nchona kuti ameki pambali yawo akuyesesa ndithu akusatira ndondomeko komanso dongosolo lomwe linakhazikitsidwa. So kufika pakali pano ineyo ngati oyimira PDP ndilokhutisidwa ndi mmene ameki akugwira ntchito zawo, komanso mwina mmene mulili ngati mchipinda muno mukuoneka kuti mulibata ndithu chitetezo chabwino chilichonse kuti aliyense ndi womasukira mmene ndamasukira ine kuchita observe china chilichonse komanso kuyankhula mmene zinthu ndikuzionera. Nde apa mukujambula kumapanga rekodi izi zotsatira zimene zabwerano kumene mmene mwateromu, nde mukumachita chani ngati mamonita amene muli kuno ku National Talent Center? Kuteroko ifeyo ngati oyimirira chipani ndikuti kumbuyo kwathuku kuliso nzathu akuchipani amene akuyang'ana amene atitumiza ifeyo kubwera kuno, ndikuti zimene tikuziona kuno tikumalumikizana nawo akuluakulu anzathu achipani acho kwakuti kuti kunoko situation ili motere. Pamene pakuoneka kuti sipakuoneka bwino sitikupamvesesa, tinapasidwa mwayi ona kuti tikhoza kuwafunsa amene ali akuluakulu ochokera kumeki komanso mwina nkhale ali achitetezo amene ngati kuli kuyenera kutero tili ndi ufulu owafunsa
tili ndi mwayi umene oti atifotokozere bwinobwino. Ndipo ngati zikuoneka kunaka kuti muna sisi kumvetsetseka, tinapatsidwanso mwayi olumikizana ndi mamonitors athu amene anali ku field kuti tiafunse kuti kumene kunali zotani, kuno taona izi, uko zinali zotani. Cholinga chonena kuti tikamachoka kunoko tikhale kuti takhutitsidwa ndi chilichonse chimene chachitika kuno. Chabwino, ndakuthokozani kwambiri, kapitirizeni kugwira ntchito yanu. Ndimafuna ndibwerezenso kuti apa pakuchitika ndondomeko ndithu yowunikira zikalata zimene zachoka ku Luchenza Municipality, zikalata zoyamba kufika ndithu kuno ku National Tally Center. Nde pamene papali ogwira ntchito ku bungwe la MEC komanso mamonita ena ndajandalankhulana nawo ali pamene pa ndithu kuwunikira zonse, komanso atola nkhani kuchokera ku ma media house osiyanasiyana alipo mpaso kujambula kuona china chilichonse. Kupatula pamenepo palinso chitetezo chokhwima atu pamenepa kuonetsetsa kuti ayi palibe ndithu wina aliyense amene akuchita zake zosayenera. Apa ndikokenso ena achimwene tani amene wandinaona ndithu kuti nthawi imene amawunikira mabokosi aja black aja amakuwa ndithu taimani mbali imeneyi amakuwa ndithu kumanena manambala amene ali pamenepo. Tikudziweni mwachokera kuti komanso mukutani kuno ku National Tally Center? Ineyo dzina langa ndi Francis Kanduwa, ndabwera kuno kuyimirira chipani cha Democratic Progressive Party. Ndinakuonani kuti mumakuwa apa kumanena manambala mamonita anzanu kumalemba, inu mukuchita zimenezi ndicho linga chotani komanso mukatere mukumachita chani ngati mamonita? Ife ntchito yathu kuno ndikuonetsetsa kuti china chilichonse chimene chachitika ku polling center, pa constituency tally center komanso ku district ndichofanana. Tabwera kuno kuti mene timachita pene paja kuti mapanga verify. Timaona mukhoza kuona kuti timawerenga panali ma serial number pene paja, panali ma kit number. Kutanthauza kuti mamonita athu pa ground ajambulanso zimene zija atolera china chilichonse, ndiye tikuyenera kuti tionetsetse kuti zimene atolera iwo ndi kuno kuti pange confirm kuti zikufanana. Chifukwa chake tili pano. Ntchito yanu ikuyenda bwanji kuno ku National Tally Center? Masiku amene takhala panopa tikhoza kuona kuti ntchito ikuyenda bwino ndithu. Ungoti takhala tikudikirira kuyambira Tuesday amalawi atapita kukaponya vote, so takhala tikudikirira kuti tione ma results amene abwerere. So oyamba ndi awawa amene afika Luchenza Municipality. Ndi chikhulupiriro kuona kuti ntchito iyi imene yayamba chonchi iyendanso bwino pakana kumapeto. Koma so far tikhoza kuona kuti kuno ntchito ikuyenda bwino ndithu. Komanso commission yonse ikumabwera ndithu kumatiyankhula kutipasa ma updates kutiuza zinthu zimene zilili. So we are hoping kuona kuti this trend will continue up to the time imene ma results apangidwe declare. Ndithu. Chabwino, ndathokoza kwambiri, pitirizani ndithu kugwira ntchito yanu imene mwabwerera kuno kufika ndithu kuno ku National Tally Center, ndipo atsekula pamene pa box ina iliyonse mmene mukuonera pa atsekulapo ndithu ma box awiri ndipo akumatulutsa china chilichonse. Ndikuona kuti ndikwe la Malawi Electoral Commission Sangwani Mwafrirwa kuti atifotokozere kuti kodi mmene zatelemo tiyembekezere zotani, chimene chikhale chikuchitika ndi chani, kuti tidziwe bwinobwino ngati Malawi titsatire ndithu zimenezi kuti makamaka zikuyenda bwanji kupita chitsogolo. Mapepala amene alongezedwa mu pepala limeneli, komano apa tikuona kuti mapepala amenewa sakuaphwathula makamaka koma akungo awerenga ndithu ali mpepala.
I'm on 1 and 4. 57. Let's follow your 57. Now, yonse ndithu imene ikuchitika apa ndi ndondomeko imene ikuyeneka kutsatiridwa zotsatira zikafika kuno ku National Talent Center mu mzinda wa Lilongwe. Ndi mmene mukuonera ndithu pa kanema yanuyo, komanso kwa inu amene mukutimvera mungodziwa ndithu kuti pamene anthu akulankhulalankhulawa, kwa inu amene mukutimvera pa wireless, kuti akuunikira ndithu makatoni a zikalata zovotera komanso ma records amene atengedwa makamaka kuchokera ndithu ku Luchenza municipality. Ndiye pamenepa zikuoneka kuti ndondomeko ndithu yayi idakachitikabe ndithu. Apa ndimangofuna ndingoona kuti kodi pamenepa patsala ndithu makatoni angati okuti aunikire. Zikuoneka kuti makatoni onse aja amene afika aja aphwathula ndithu ndiku zotsatira pamene ndithu anapanga record zotsatira kuchokera ku Luchenza municipality. Zikuoneka kuti pepala limene labwera muli ndithu failo, ndipo pepala limenelo ndilotseka ndithu, likuoneka ndithu moteromo. Apo akuphwathula kuti achotsemo ndithu failo imeneyi imene yabwera kuchokera ku Luchenza municipality. It's 22. Wanasiwa di leo pasaré por el proceso. Yeah, link ndia CRO. Mina isi opakira mwina wena naipanga. Because zina zimene mwina zina tulanga tizasala. Wina tunazipakira suku no. Okay. Yeah. So we follow up with her. Deputy KP. Saidilan ni jadi. Mana bajare. Kalau pikir. Okay, nemu sana vide. Musa na jare ni. Go to receive. Confirm what you have delivered. Okay. Yes. So maybe we'll do that in the morning. Today, Musa. Oh, today. Okay. Okay. Yes. No problem. Monday, okay. Toka makai mazu. Okay. Okay, thank you. You know where to go? Yeah, they do.
mwina musanapite tinankhula nanu kumayambiriro mutangofika tudziwa kuti pano mufuna nomupite mukapume koma mwina choyimbira chitingoyima ndithu apa mutifotokozere kuti mwabweretsa zotsatira kuchokera ku Luchenza zoyamba mwapambana atu inu aku Luchenza kupambana kwenu kukhala woyamba kubweretsa zotsatira kuno ku National Talent Center koma mwina chabe kuti ife is just one constituency and constituency imodzi so ntchito inali yosachita kudetsa nkhawa kuti mapanga ntchito ya constituency imodzi pamene anzathu mwina upanga ntchito ya ma constituencies angapo nde tangoti fotokozerani kuti zimachitika papazi ndi chani ndipo inuyo udindo wanu unali wotani pamene pangati district returning officer kuchokera ku Luchenza municipality ngati district returning officer ntchito yanga inali kubweretsa katundu yonse kuphatikiza marizasi kuzasiya kuno kumeki nde chimene chimachitika paja ndi chakuti ameki amayendamo ma documents wose amene timayenera kuti tibwerese kuno chimodzimodzi kupanga cross check chimodzimodzi ndi pambeto wake tasayinirana kuti zakwanira so ndi zimene zika cross checking kuti kodi zonse zilipo zofunika kuti tibwere nazo zotabwera nazo zimene amacheka panja chabwino nanga kumbali ya zimene anthu amaponyera vote mwina mapepala ndi zina zotero ma ballot papers zimenezo zimayenda motani ma ballot papers pali ndondomeko yache chifukwa ndekuti mabox aja akakhala sealed ndi masilo aja ma seals aja recorded bwinobwino zimanyamulidwa kupita ku regional warehouse then from there zibwera kuno kumeki tathokoza kwambiri inu tikuloleni kuti mupite ndithu mukapume mwayenda mtunda otali mwakhala ndithu masiku angati musakugona muchita lero ndi pa 18 sinayamba pa 16 paja sitinagone kwenikweni nanga sitimayembekeza kuti mwina ena atha kumaliza ndikuyamba kubwera nazo so 16 sitinagone zulo pa 17 ndi vuto ya internet lija ndekuti sitinagoneso kwenikweni so tiyenera kupumako ndithu pang'ono chabwino takuyamikani muyende bwino kubwerera ku Luchenza zikomo kwambiri yayi umutu ndi mmene zachitikira ndondomeko imeneyi yopereka ma results titero kuti zikalata za ma results pamene ndithu amapanga record ma results ndi zina zotero zonse ndithu zafika pamenepa ndipo ndikuona kuti ogwira ntchito kubungwe la MEC anyamula ndithu makatoni amenewa akuwapititsa kumeneko ndimafuna atilankhulane ndi mneneri wa bungwe limeneli la MEC Sangwani Mwafuliro koma akuoneka kuti atalikirapo ndithu zochita kuno zikumakhala ndithu zochuluka koma pakadali pano zikuoneka kuti atalikirapo ndithu ndikukhulupirira zokuti afotokozere nthawi ina yake kuti kodi zikatere chizichitikano ndi chani amalawi ayembekezere zotani ine ndi Leah Malekano kuchokera kuno ku National Talent Center ku BICC mu mzinda wa Lilongwe kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.